Helo, ti efo fi, gen i'n amser I sbario, dwi'n mynd I ddangos chi rownd bob dim sy'n mynd ymlaen. Ar y funud, mae pawb yn cael bwyd achos mae hi'n amser cinio. A na ni yn y llais, da ni'n cael llawer I ginio, maen nhw'n un I weithio'n rili calad, ond dyma fo, stiwdios y ddraig, pen y bont, tryc mawr, lle mae bobl yn recordio beth sy'n mynd ymlaen tu fewn y stiwdio ei hun. Lei, Winnebago, go iawn, dwi'n rioed I gweld Winnebago fel o blaen. Fan yma Sianel, dwi'n mynd cael Winnebago. Fan hyn, mae lle bwyd ag y criw, o'n i'r stiwdio. Fyny fan hyn, mae'r gynulleidfa yn eistedd, ac o'n i'm yn gwybod faint o bwysig ydy'r gynulleidfa yn y llais tan I ni ddechrau ffilmio, achos maen nhw'n rili helpu ni fatha pwy ddewis, a ti'n gweld nhw'n cyffroi, a wedyn ti'n dda, bwff, y band, dwi gagian eisiau mynd I chwarae'r offer yna, dwi'n meddwl bod gennau ganiatad, so dwi ddim yn mynd I wneud yna. Mae hein I gyd fatha yn teithio'r byd, yn chwarae music, yn venues huge, efo bands massive, a dwi just about gallu canu mewn tiwn, so dwi'n on mynd atyn nhw hyd yn oed. Fan hyn maen nhw'n dod I sefyll, maen nhw'n cael marc bach y fan hyn, gwybod lle I sefyll. Yr unig beth ti yn clywed ydy fatha traed nhw yn cyrraedd y spot lle maen nhw'n mynd I ganu, a mae hwnna fatha, maen cael calon chdi fynd. Y peth mwyaf pwysig am yr holl gyfres a be mae pawb eisiau gwneud ydy just eistedd yn un o'r cadeiriau a dwi'n mor lwcus I gael cadar bach fi ac am bo fi yn fach, mae gennau pillow bach godi fi fyny. Yr unig berson arall gen pillow ydy Tom Jones. Gobeithio nwch chi fwynhau'r rhaglen gymaint a da ni di mwynhau recordio fo.